Jotono ani sakphangni wngwi tei Rajya Sorkarni wngwi ang belai kheno hambai yapharo. Chini oro local MLA phainani tongmani bini kubun program o bo paiya kho, aboni bagwi bo sokpaiya kho. Jai hok, tini je program, singani se swkango chini BDO saheb, Agriculture Department ni Doctor saheb, borok sai kwlangkha. Actually, omo hai program belai most important. Agi rogo chwng nugwi tongo, sorkarni je kono kaisa scheme nanani bagwi, sorkarni je kono kaisa sujog subida nanani bagwi chwng netarokni nogo thangwi achugwi tongwi nana nango. Elakani netani loge loge gurinani nango. Elakani je kono neta chongjak wngkha khe bini thani kwbangma kagoj potro twlangwi joma rinani nango. 2018 ni simi Tripura ni sorkar poriborton wngmani yagulo. Ebong omoni kaisa scheme tongo, Ghore Ghore Sushason. Borok mwnwisani thangwi thangnani bagwi, borok mwnwisani nukhung khai tongmani bwsa bwtwino twiwi chai thangnani bibhinno sorkarni sujog subida nanani bagwi bibhinno kaisa scheme tongo. A scheme no twi chini borok rok aswk sai man sukya. Last 3 bosor, 4 bosor, 5 bosor ni jorao Tripura o emon scheme, sara Tripura o joto chini borok ni bagwi wngthok, chini kungthai barani wngthok, ba buini dophani bagwi phano wngthok kha. Protekta joto borok ni bagwi scheme chalu khlaijak kha, kintu chini borok baksa saimano, baksa saimanya. Age rogo chwng khwnao, sadharon kaisa bata manai wngthung, ba sadharon kaisa current line tikhlai nanai wngthung, ba sadharon kaisa jekunu kaisa block ni scheme nanai bagwi se netani oro prai mas kaisa bwkhe klai tongmani nango. Loge loge thangwi rukti tongnani nango, misil meeting thangnani nango. Tini je gari sokpaikha, Bharat ni Pradhan Mantri Narendra Modi direct gari ri rohorkha. O gari tamo tong, tamoni bagwi wngkha khe, o gari ni bising twi khlaiwi tamo tamo scheme tongnai, tamo tamo scheme mannai, oro jagao tabuk phunukjaknai. Je scheme tabuk norokni bwskango phunuknani thangwi tongo, LED screen ni bising twi khlaiwi. A scheme jodi kuno borok manya wngwi tongo wngkha khe, borokno marnani daityo wngkha chini oro jagao je officer achugwi tongnai rok. Agini dino wngkha khe tamo scheme manani daityo sabo wngkha khe political ni neta rok. Political neta rok ni thani daityo wngkha khe borok tamo khainai, nwng bai tongkha khe se nwng mansinai, borokni kok khnai tongkha khe se nwng sujog subida mansinai, boni misil meeting o thangkha khe se sujog subida mansinai, ar bini kok khnaliya hwnkhe sorkarni sujog subida maliya. Jara kheto khainai wngthok, jara muikhwtwng kheti khainai wngthok, jara bebsa khainai wngthok, jara nini elaka o din mojur sromik khainai wngthok. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ, গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।